ความหวังเป่าสองวางในสวงอกหวังเป่าแต่นักอึ่งดำลึกสุดจะนึกอิงงำคืดอิงตันมืดข่อยตื่นขึ้นมาแต่เช้าแต่บ่มีเหี่ยวแห้งที่จะลุกขึ้นออกจากเตียงข่อยบ่ได้ป่วยอากาศบ่ได้เย็นข่อยลืมตาเบิ่งเพดานที่ขาวใสและอ่างว่างเหมือนกับความคอยขว้างในตัวข่อยช่วงเวลานี้วนเวียนกลับมาอีกแล้วมันเหมือนฤดูกาลที่คอยวนเวียนเข้ามาในชีวิตของข่อยอย่างต่อเนื่องบางครั้งมันเวียนมาครึ่งมื้อหรือ1มื้อเต็มหรือ1อาทิตย์หรือโดนกว่านั้นบางครั้งข่อยเพียงรู้สึกเหนื่อยและขาดแรงจูงใจแต่บางครั้งความรู้สึกมันอัดอั้นจนข่อยอยากร้องไห้ออกมาข่อยเริ่มค้นหาข้อมูลภาวะความว่างเปล่า Emptiness เว็บ Psych Central Feeling empty can sometimes manifest as a sense of loneliness, confusion about your life and goals, or lack of motivation to pursue anything in life. Everyone might feel this void in their heart from time to time. ทุกคนอาจจะรู้สึกถึงสองว่างนี้ในใจเป็นบางครั้งคราวข่อยเริ่มถามหมู่เพื่อนและผู้ใหญ่ที่ข่อยรู้จักเกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกเขาต่อภาวะความว่างเปล่านี้ I think in general, the times when I felt the emptiest was mostly in high school for me. Because in high school was a very stressful time. My school was very competitive, and I was surrounded by what used to be my friends that I grew up with, who were now carbon copies of each other and of the quote-unquote good child, which all traditional Taiwanese parents love, which is the child that takes all the advanced classes and gets good grades and gets into a good college. And in order to be the good child, you have to sacrifice yourself, your true self. What made me empty was because I was still here in myself. I refused to participate in trying to become the good child, seeing all the people that I love sacrificing themselves. I was in a sort of world where everybody I knew was no longer there. And yet they were also there walking around and talking with each other and laughing. But they were not there. Some of the most striking feelings of emptiness happen around tragedy. So, when I was a very young man, 13, my father died in a plane crash. And I distinctly remember pulling away from things that had meaning before. Religion's one. I was pretty religious before then. Then I got very mad, thinking, why would a just God take my father? That caused a hole, an emptiness, something that I believed in before that I caused questioning, and that hole felt empty, but I had nothing to fill it with. My dad died in January. I get in a pretty crappy and low mood in January until I realize, I'm in a crappy and low mood. It's been over 40 years since he passed away, but it's still strong, and it's still associated to certain weather patterns in a time of year. I can feel that. I know that it's palpable when I think about it, but when I don't, it just gets to that spiral of what's the meaning of life? Am I doing everything I should be doing? And you're like, wait a minute, why am I going here? ส่วงชีวิตว่างเปล่าของเจนก็คือจะเป็นส่วงที่เรียนอยู่ปีที่3ที่ใกล้จะเข้าปีที่4ก็กลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าหลังจากที่เราเรียนจบแล้วเราจะไปเฮ็ดหยังจะไปเฮ็ดเวียกหยังแล้วก็เป็นช่วงที่เรียนออนไลน์หลายที่สุดบ่ค่อยได้ออกสังคมบ่ค่อยได้เจอหมู่เพื่อนก็ตามมาด้วยการที่เราอยู่กับตัวเองหลายๆจนรู้สึกว่าเราอยู่เฉยๆมันก็ส่ำนี้อะนะชีวิตThe emptiness that I feel inside me when I've been in those moments feels
light and empty, white, empty, big vest so that I can see everything and there's nothing. Like I can see all around me everywhere, and everywhere I explore, it's totally visible and viscerally understandable and literal, and there's nothing. That to me is way worse. Feeling empty for me is about a certain kind of clarity. It doesn't mean that you're right or that you're never going to get out of it, but there is clarity in it, in that I have nothing right now, and that could change. But not that I'm scared right now or that something is lurking or whatever, is that I have zero capacity to make change. And that's a hard place. ข้อยมาคิดทบทวนถึงสาเหตุของความหวังเป้าของตนเอง โดยรวมแล้วมันเกิดขึ้นตอนที่ข้อยรู้สึกว่าตนเองขาดความสัมพันธ์ที่ดีและแน่นแฟ้นกับคนอื่น บางครั้งเป็นตอนที่ข้อยบ่มีเป้าหมายหรือบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังกับชีวิต ซึ่งมันมีความคล้ายคลึงกับประสบการณ์ของหลายคนที่เขาเจ้าได้เล่าให้ข้อยฟังที่ว่าความหวังเป้าเกิดมาจากปัญหาของความสัมพันธ์ความกังวลต่อชีวิตความย้านและการสูญเสียคนหรือสิ่งที่เป็นที่รักของตนในช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับข้อยการก้าวออกจากความหวังเป้าบ่แม่นการพยายามหนีหรือแก้ไขปัญหาแต่เป็นการอยู่กับมันเพื่อค้นหาต้นตอสาเหตุของความรู้สึกที่เกิดขึ้น Over the gap year, it's like this stockpile of grief had been building up, and little by little I was going through it all. So the grief was always there, but I was just processing more and more of it. How? By articulating it to myself. And so I realized that being empty was just the feeling of grief, that when I healed, that grief transformed into love for the people that I'd grown up with. And that love translated into compassion for those people, and putting my infinite self aside to start paying attention to the ways that I could help them return to themselves. And suddenly I was no longer empty, but I was drawing on infinite fullness of love, which was my true self. I think I have a predisposition to do talking, saying, all right, so you're feeling empty, you're feeling hollow. It's not just as simple as saying why. It's saying, tell me about your day. Tell me about what are the symbolic representation? What does this mean to you? Sometimes it's just as simple as, I'm overtired and I need a good night's sleep. Sometimes we don't want to get out of it. And you might feel more empty if you can't force yourself to get out of it. Maybe you just have to experience it for a while. อันเฮาต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเพราะว่าการที่เฮาดาวการที่เฮาบ่มีอินสปิเรชันการที่เฮารู้สึกว่างเปล่าย้อนเฮารู้สึกว่าเฮาบ่เก่งเฮารู้สึกว่าเฮาเฮ็ดหยังก็บ่ได้สินะแต่ถ้าเฮาลองปรับความคิดของเฮาน้อยนึงเฮาเบิ่งสังคมให้กว้างขึ้นแล้วเฮาก็กลับมาเบิ่งที่ตัวเองว่าโอเคเฮาก็มีความเก่งเฮาก็มีความสามารถและเฮาก็มีคุณค่าในสังคมมันจะเฮ็ดให้เฮาน่ะอยากใช้ชีวิตอาจจะบ่แม่นว่าใช้ชีวิตเพื่อตัวเฮาเองแต่เฮาอยากใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นแต่การจะใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นก็คือมันต้องพัฒนาตัวเอง First, I mean, to get ourselves out of the way, really. And to connect with others and to connect anyone with, who you trust, with, anyone who you love, with but then like others in the biggest sense of or it, you can find someone everything who that really exists knows how to in this deal world, with. and that so that we can offer compassionate thought action towards There's always we feel most people connected to, right? Outside of ourselves is where we find the most meaning. เวลารู้สึกว่าตัวเองนี่ว่างเปล่าบ่มีหยังเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนี่โดดเดี่ยวที่สุดนะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าไงว่าเฮาไปเล่า Digest เพื่อหาคำตอบ ถ้าความหวังเป้าเป็นผลข้างเคียงของปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเฮาบางครั้งมันอาจจะเป็นโอกาสให้เฮาได้ค้นพบตัวตนและสิ่งที่เฮาต้องการที่แท้จริงก็เป็นได้